RVA Zomi Tedim Tongluan panin ah keimah Sia Michael Kang Lian in tuni Lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona kong nei ding hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate lian 23 a neu 1 panin ah 12na sungah bang mu i hiam cih leh, Jesu in ah, Jesu Topa in thukham hilh siate le Farisaite mawhsak cih thu i mu hi. Tuate sungah bang gen hiam i cih leh, Farisaite, thukham hilh siate in ah mihonpite mai-ah kikhopna innte ah ban bulh a lianpipi bulh se in ah, tua khit ciangin ah talsuan lianpipi suang nuam in ah, puanmong tepkaite sausak nuam in ah, mite in ah sia aw ci-in ah a hopih ding ut hi cih thu i mu hi. Tua khit ciangin ah uliante pawi ahi zong kikhopna inn khat peuhpeuh ah uliante tutna ah tu nuam sese hi. Topa Jesu in hih a muh ciangin ah amaute i thuhilhna zia pen bangci hiam cih leh, hih thukham hilh siate in ah Mosi thukham tawh thu a hilhnate uh, amau i hong thuhilhnate, hong thugelnate zui unla, ahi zongin ah amaute gamtat bangin gamta kei un. Amaute in ah mite tungah thu hilh in ah, mite puak zawh loh ding vangikte suanin, tuate a huh dingin ah a khut neno khat nangawn uh zan nuam lo hi ci hi, thukham hilh siate. Tua ahih manin hih tengah i et ciangin ah, aana Topa Jesu in deih lo hi ci i mu hi. Itna bek Topa Jesu in deih. Aana tawh nasepnate Topa Jesu in deih lo. Tua ahih manin Mosi thukham tawh kituak in ah aana tawh amaute in thu hilh hi ci. Tua ahih manin a thuhilhnate zui unla, amaute gamtat bangin gamta kei un. Amaute in mite tungah vangikpi suan in ah, a hiangin ah tua vangik a puakpih dingin a khut me nangawn uh, a khut me no khat nangawn uh zan nuam lo, huh nuam lo ci. Tua bangin gamta kei un ci. Note itna tawh na sem un. Topa Jesu in a nungzuipite kiangah a thuhilhna. Hih Farisai mite in ah kiletsakna le aana zang. Tua ahih manin Topa Jesu hun ciangin ah hih aana a tena dama Kawlte pau le aana tawh sepna, aana tawh sawlna cih pen Topa Jesu in deih lo. Tua ahih manin Topa Jesu in ah Mosi thukham mittang khat tang mittang khat, ha khat tang ha khat a hoih dingah a gelna hiangin ah na galte it in ci-in ah na biangbiang pai. Nang hong mudahte a ding thu ngetsak in, thupha bawl in, a gil a kial le na galte an pia in hi mawk ahi. Na pang langkhat hong kibelh le a langkhat dawi in cih zah dongin Topa Jesu in a cih mah bangin ah, hih amau thuhilhnate zui inla, amaute gamtat bang gamta kei un. Amaute in ah aana tawh Mosi thukham thuhilhnate, aana tawh mite tungah thu hilh hi, Mosi thukham tawh kizui in ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah aana tawh hi lo in ah, Pasian nasemte i hi zong, ei Pasian tate, Khristiante in itna tawh na sem ding, tua i nasepnate ah kiniamkhiat ding Topa Jesu in deih. Tua ahih manin ah Pasian Tapa takpi mihing suahna hong la in ah, a mul kimet tuuno bangin kam khat zong ham lo in ah, pau lo in ah, Pasian Tapa takpi singlamteh tung nangawn ah sila lim pua in sih ding ut hi ci in ah, mi siangtho Paul in ah a gen mah bangin, tua pen i Topa Jesu hi a, Jesu pen Khrist kici ahih manin ei pen Khristiante hi a, Jesu nungzuite hi mawk ahih manin ah, i mai-a paipa kiniamkhiat ahih manin, kiniamkhiatna tawh na sem un ci-in ah nungzuipite le ei Khristiante tungah Topa Jesu in thu hong hilh hi. Aana zang kei un. Aana pen Topa Jesu in deih lo hi. Na tua ci kei leh, na tua ci kei leh ci-a aana pen Topa Jesu in deih lo. Tua ahih manin hih Farisaite gamtatnate Topa Jesu in deih lo mawk. Tua ahih manin ah amaute kiliansak in ah tal bulh golpipi suangin, ban bulh golpipite bawl in ah, bulh in ah, puantep, a puanmong tepte uh sausak mahmah in ah, pawi sungah mite in ah sia aw cih ding ut bek tham lo in ah, mi uliante tutna ding a kibawl tutphahte tu nuam sese hi ci. Tua bang pen Topa Jesu in ah hih thu ah kiletsaknate deih lo, aana deih lo, kiniamkhiat ding, Khristian nuntakna tawh, kiniamkhiatna tawh, itna tawh na sem ding cih Khristian khempeuh le Pasian nasemte khempeuh i theih dingin Topa Jesu in tuni Lungdamna Lai Siangtho hong hilh nuam hi. A nuai-ah i etsuk ciangin ah, note kuamah pa na kici kei un ci mawk hi ve. Note in ah pa khat bek nei uh teh, note unau vive hi uh teh ci. Note in ah a nuai-ah kuamah sia na kici kei un ci. Note in sia khat bek nei uh, tua na sia uh pen Jesu Khrist bek hi ci. Sia khat bek nei uh teh ci. Note sia na kici kei un ci. A nuai-ah en suk le, note kuamah Topa na kici kei un, Topa khat bek na nei uh hi ci. Tua ahih manin ah hih thute pawlkhat Lai Siangtho khiatna a thei lo, Lai Siangtho tang khat khawng a lian 1, a neu 1 cih khawng sipziaute pawl adingin a khiat ciangin ah khiatkhialhna piang hi. Kuamah Topa na kici kei un ci-in ah, pawlkhatte in ah, Catholic-te in ah ahi zongin ah Topa nei cih danin gen thei. Tuate pen a muhna a neu mahmah mate, a thuk muh lote, a zai muh lote hi. Tua ahih manin ah Topate Topa, kumpite kumpi, pate Pa, vanah Pa Pasian om, siate siapipa om. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah kuamah sia na kici kei un, kuamah pa na kici kei un, kuamah Topa na kici kei un a cih ciangin ah bang a gennopna hi mawk hiam i cih ciangin ah hih Farisai mite bangin, hih thukham hilh siate bangin kiliansak kei un, kiniamkhiat un. A kiniamkhiatte pen a lianin kibawl ding a, a kiliansakte pen a niam, a niamah kikhiasuk ding hi ci Topa Jesu in gen in ah kiniamkhiatna deih hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna sungah aana tawh nasepnate, a lian ding utna, kiletsakna, kiphatsakna, duhhopna, huaihamnate Topa Jesu deih lo. Hih huang hun sung mahmah Topa Jesu gimthuak hun sungin Topa Jesu thuaknate ngaihsunin Topa Jesu i puak ahi a diakdiakin singlamteh ngaihsun. Singlam gamlapi mual tungah singlamteh tul gemgam gentheihna maizumna lim ahi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning, kham lukhu ka khek ni mateng. Tua singlamteh ken velvel ning ci-in ah i singlamteh pua in kiniamkhiat ding haksa ta mah leh kiniamkhiat tentan in mite tungah aana zang loin itna tawh na i sep ding. Mite i nasepnate mite in hong pahtak dingin a kilang theithei in sem lo zaw in vantunga kuamah muh lo Pa in ah hong muh ahih manin Pa Pasian deihna bangin ah na semin gamta in Khristiante i nuntak ding tuni Topa Jesu in ah tuni lungdamna Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Tua ahih manin ute naute, kuamah Pa na kici kei un, vantungah Pa khat bek nei uh teh. Kuamah sia na kici kei un, note lakah sia khat bek hi, Khrist Jesu na Pa uh tua hi. Note unau khat hi teh, note kuamah to na kici kei un. A cihna in ah i muhsa mah bangin, dena i gensa mah bangin Farisaite, thukham hilhsiate, pawi omna mun, mipi kikhopna munah a mai uliante tutna tu nuam, banbulh volpipite bulh, talsuan lianpipi sian puan tualsak, min sia cih ding ut kiliansak ahih ciangin tua bangin kiliansak kei un, kiniamkhiat un a cihna hi a, i pate khawng pa ci lo ding cih hong ci nuam na hi lo hi. I siate khawng sia ci lo ding na hi nuam lo hi. Pawlkhatte Lai Siangtho mun khat bek lai dah, Topa na kici kei, Topa na kici kei un ci mawk ahih ciangin hih leitungah RC te, Catholic te in ah Topa nei ei khawng ci thei, tuate pen a haite, a muhna Lai Siangtho a thei lo, Pasian thu a thei lote, a muhna a toite hi mawk hi. Tua ahih manin ah tua danin Lai Siangtho khia mawk leh i pate zong hei lawm cih ding dan hi ve. I sia siamahte zong hei lawm cih ding dan, sia ci lo leh heh mahmah ding hi ve. Ahi hangin ah i tote Topa om a, pate Pa om a, siate Siapa om a, pa kumpite Kumpi Topa Jesu om ahih manin a gen nopna hih Lai Siangtho khiatna ah kiniamkhiatna a gen nuam hi mawk ahih manin ah tuni-in ah Topate Topa mah i cih ding hi a. Silate in a tote to mah a cih ding hi a. I pate pa mah i cih ding hi a. Topate Topa, Father mah i cih ding hi a. I siate pen sia mah i cih ding hi lel hi. Ahi hangin hih a deihna pen kiniamkhiat un. Itna tawh na sem un. Aana zang kei un. Nasepnate uh mite pahtak ding kilang theithei in sem kei un a ci nuam na hi bek lel hi. Tua ahih manin ute naute, Topa Jesu in tuni lungdamna Lai Siangtho sungah a kiniamkhiatte pen a lianin kibawl ding a, a kiliansakte pen niamkhiatna ngah ding hi ci mawk ahih manin leitung vantung tungah thupha ngahin milian i suah nop leh, Pasian mizat i suah nop leh, mite a dingin Abraham thupha tampi i suah nop leh, Khristian nuntakna pitah a kicing Khristian nuntakna nun picing ei Tedim kam in ah, nun picing ei Zo kam in ah, nun picing i suah nop leh kiniamkhiatna le itna tawh na semin Topa Jesu nung a zui ding, Topa Jesu gimthuaknate hua hun ahih man ngaihsunin tunin itna tawh na semkhia in, lungduai in, itna a nei dingin a zakha a ngaikha mimal khempeuh tungah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi.